Hai, selamat datang ke channel Cikgu Ko. Hari ini kita sambung matematik tingkatan 4, part 8, sukatan seragam tata tak terkumpul. Seperti biasa, Cikgu akan menggunakan PowerPoint yang disediakan oleh Cikgu Nora Jiran kami dari SMK Ulu Tiran Johor. Kalau kamu suka video Cikgu Ko, boleh subscribe channel Cikgu Ko, like dan share video Cikgu Ko, dan buka loceng di tepi. Jadi video ini kita akan sambung blok kotak bagi set tata tak terkumpul. Masih ingat pada video yang lepas kita sudah belajar jadual padan dan daun, dan satu lagi ialah blok titik, betul? Jadi video ini kita akan belajar blok kotak untuk mewakilkan suatu set tata yang tak terkumpul. Jadi kita tengok penjelasan di tepi di sini. Blok kotak ialah satu cara untuk mempamerkan taburan bagi suatu set tata berdasarkan 5 nilai, yaitu nilai minimum, kuartil pertama, median, kuartil ketiga, dan nilai maksimum bagi suatu set tata berkenaan. Blok kotak dapat menunjukkan sama ada suatu set tata adalah simetri pada median atau tidak, dan blok kotak selalunya digunakan untuk membuat analisis dengan bilangan tata yang banyak. Ini adalah maklumat yang penting. Maksudnya blok kotak di sini biasa digunakan untuk bilangan tata yang banyak. Jadi biasanya ada 3 jenis bentuk blok kotak. Bagi bentuk pertama, kamu boleh perhatikan kedudukan nilai median dia ialah di tengah-tengah di antara kuartil pertama dan kuartil ketiga. Maksudnya taburan tata ini adalah sangat simetri. Bagi blok kotak yang bentuk yang kedua, kamu boleh perhatikan kedudukan nilai median dia adalah lebih kepada kedudukan kuartil pertama, betul? Manakala bagi blok kotak bentuk yang ketiga, kedudukan nilai median dia lebih mendekati dengan kedudukan kuartil ketiga. Jadi ini adalah rumusan untuk 3 bentuk bagi blok kotak. Seterusnya kita tengok contoh ini Blok kotak akan dibina di atas garis nombor. Pertimbangkan tata di bawah. Tata di bawah menunjukkan markah yang diperoleh oleh 15 orang dalam suatu ujian bahasa Cina. Jadi di sini ada 15 tata bagi markah yang diperolehi oleh 15 orang pelajar. Bagi set tata ini, nilai-nilai seperti dalam jadual berikut ditentukan dahulu. Maksudnya kamu kena cari nilai-nilai di sini. Untuk mendapat nilai-nilai di sini, langkah pertama adalah sangat penting, yaitu kamu kena susunkan data ini dari nilai yang paling kecil di sebelah kiri sehingga nilai terbesar di sebelah kanan. Jadi nilai minimum menunjukkan nilai cerapan yang paling kecil yaitu 35. Manakala nilai maksimum ialah menunjukkan nilai cerapan yang paling tinggi yaitu 75. Lepas itu kamu boleh pakai kaedah Mansor untuk mencari jawapan kuartil pertama, median dengan kuartil ketiga. Jadi cikgu akan mansurkan satu tata di depan, lepas itu mansur lagi satu tata di belakang. Jadi kamu sambung langkah yang sama sehingga kamu boleh dapat satu nombor di tengah-tengah sini yaitu 57. Jadi 57 ini ialah menunjukkan nilai cerapan pada kedudukan median. Lepas itu kamu boleh cari nilai cerapan pada kuartil pertama. Biasanya nilai cerapan pada kedudukan kuartil pertama ialah sebelum pada kedudukan median, maksudnya bahagian sini. Jadi guna kaedah yang sama, mansur satu nombor di depan, mansur lagi satu nombor di belakang. Sambung sehingga kamu dapat satu nilai di tengah-tengah di sini. Jadi 45 ini ialah menunjukkan nilai cerapan pada kedudukan kuartil pertama. Sama juga untuk nilai cerapan pada kuartil ketiga. Biasanya ialah selepas kedudukan median yaitu di bahagian sini. Jadi guna kaedah yang sama, jadi cikgu mansur satu nombor di depan, mansur lagi satu nombor di belakang. Sambung kaedah ini sehingga kamu dapat satu nombor di tengah-tengah sini. Jadi maksudnya nilai ini yaitu 48 ialah nilai cerapan bagi kedudukan kuartil ketiga. Jadi apabila kamu nak lukis blok kotak, jadi 5 nilai ini sangat penting. Kamu kena cari keluar. Dan seterusnya kita tengok jom informasi di sini. Blok kotak juga boleh dilukis secara mencang-cang. Maksudnya kamu boleh lukis blok kotak mengikut pasti Y. Seperti contoh inilah. Tetapi biasanya kita lukis blok kotak ialah secara mengufuk. Kecuali diminta oleh soalan, jadi baru kamu lukis blok kotak secara mencang-cang. Jadi macam mana kamu guna 5 nilai ini untuk melukis blok kotak? Jadi langkah pertama, kamu kena lukis garis nombor mengikut skala yang betul. Contoh soalan ini dia menggunakan 10 petak mewakili 5 unit. Kalau 10 petak mewakili 5 unit, maksudnya 2 petak adalah sama dengan 1 unit. Jadi pertama, kamu plotkan titik hitam untuk nilai minimum. Dan kamu boleh plotkan titik hitam untuk nilai maksimum juga, yaitu 75.
Seterusnya kamu boleh program titik hitam untuk kuartil pertama yaitu 45. Seterusnya kamu boleh program titik hitam pada kedudukan median yaitu 57. Jadi kamu boleh guna skala 2 peta kebal 1 unit untuk mencari nilai 57 di sini. Jadi sini ialah 55, 2 peta 56, 2 peta 57. Jadi kamu boleh program titik hitam di sini dan ini menunjukkan nilai serapan pada kedudukan median yaitu 57. Seterusnya sama juga, kamu boleh program titik hitam pada kedudukan kuartil ketiga, yaitu 68. Jadi kamu boleh mulai kira daripada 65, 2 peta 66, 2 peta 67, 2 peta 68. Maksudnya kamu boleh program titik hitam di sini. Inilah nilai 68 menunjukkan kedudukan pada kuartil ketiga. Seterusnya kamu sambung garis nilai minimum dengan kuartil pertama. Sama juga kamu sambung satu garis dari nilai maksimum sehingga ke kuartil ketiga. Di antara titik hitam kuartil pertama dengan kuartil ketiga, kamu boleh buat satu kotak yang besar. Lepas itu lukis satu garis lagi pada kedudukan median di sini. Jadi dia akan asingkan dua kotak yang besar ini menjadi dua kotak yang lebih kecil. Dan di antara nilai kuartil pertama hingga ke kuartil ketiga, ini adalah mewakili nilai jumlah antara kuartil. Jadi akhirnya kotak sudah selesai dilukis. Seterusnya kita tengok contoh 12. Diberi dua blok kotak yaitu A dan B. Bagi setiap blok kotak, nyatakan median kuartil pertama, kuartil ketiga, jumlah antara kuartil, nilai minimum, nilai maksimum, dan jumlah. Jadi kita tengok soalan A dulu, sangat jelas. Ada nampak 5 kotak di sini, maksudnya 5 kotak di sini mewakili 10 unit. Jika 5 peta ini mewakili 10 unit, maksudnya satu peta adalah sama dengan 2 unit. Pertama, kamu akan tentukan titik hitam bagi median, yaitu di sini, betul? Jadi kamu boleh kira daripada 50 di sini. Jadi satu peta ke sebelah kanan, satu peta tadi kita sudah cakap mewakili 2 unit. Maksudnya di sini ialah 52. Maksudnya jawapan S1 median adalah sama dengan 52. Seterusnya kita akan cari kuartil pertama. Jadi titik hitam bagi kuartil pertama ialah ini. Jadi kamu boleh kira daripada nilai 30. Satu peta ke sebelah kanan 32 sebab satu peta mewakili 2 unit. Satu lagi peta ke sebelah kanan 34. Dan satu peta lagi ke sebelah kanan ialah 36. Tetapi kamu tengok titik hitam ini ialah di tengah-tengah di antara 34 dengan 36, betul? Jadi maksudnya kedudukan di sini mewakili 35. Jadi kamu boleh tulis jawapan kuartil pertama adalah sama dengan 35. Seterusnya kita kena tentukan kedudukan bagi kuartil ketiga yaitu titik hitam ini. Sama juga kamu boleh kira dapat 60, satu peta ke sebelah kanan 62, satu peta lagi ke sebelah kanan 64. Jadi kamu boleh tulis jawapan kuartil ketiga adalah sama dengan 64. Seterusnya E4 kita akan cari jawapan jumlah antara kuartil. Rumus bagi jumlah antara kuartil adalah guna nilai serapan pada kedudukan yang ketiga tolak dengan nilai serapan pada kedudukan kuartil pertama. Jadi tadi kita sudah cari jawapan kuartil pertama nilai dia ialah 35. Lepas itu jawapan bagi kuartil ketiga ialah 64. Jadi kita boleh jawab soalan E4 yaitu jumlah antara kuartil adalah sama dengan 64 tolak dengan 35. Kamu boleh tekan kalkulator, jawapan ialah 29. Seterusnya E5 ialah nilai minimum, betul? Titik hitam yang paling tepat ini menunjukkan nilai minimum. Jadi kamu boleh kira dapat 10, satu peta ke kanan 12, satu peta lagi 14, satu peta lagi 16, satu peta lagi 18. Maksudnya nilai minimum di sini adalah sama dengan 18. Sama juga nilai maksimum ialah pada titik hitam yang paling kanan, yaitu di sini. Jadi sangat jelas nilai dia ialah 80. Jadi maksudnya kamu boleh tulis jawapan nilai maksimum adalah sama dengan 80. Lepas itu kita jawab soalan yang terakhir yaitu jumlah. Rumus bagi jumlah ialah guna nilai serapan yang paling besar yaitu nilai maksimum tolak dengan nilai serapan yang paling kecil yaitu nilai minimum. Tadi kita sudah cari nilai minimum yaitu nilai serapan yang paling kecil. Jawapan ialah 18. Lepas itu kita pun ada cari nilai maksimum yaitu nilai serapan yang paling besar. Jawapan ialah 80. Jadi kita nak cari jumlah, kita boleh pakai nilai maksimum yaitu nilai serapan yang paling besar 80 tolak dengan nilai minimum yaitu nilai serapan yang paling kecil yaitu 18. Jadi tekan kalkulator, jawapan ialah 62. Jadi kamu boleh tulis jawapan jumlah ialah 62. Seterusnya kita tengok soalan B. Satu blok kotak diberi juga dan kamu perhatikan 5 peta kecil ini mewakili 5 unit. Jadi jika 5 peta mewakili 5 unit, maksudnya satu peta adalah mewakili 1 unit. Skala ini adalah lebih senang. Jadi pertama sama juga kita cari median dulu. Jadi ini adalah titik hitam pada kedudukan median. Jadi kamu boleh kira dari 10, satu peta ke kanan, oleh sebab satu peta mewakili 1 unit, maksudnya di sini ialah 11. Jadi kamu boleh tulis nilai median adalah sama dengan 11.
Seterusnya kita jawab soalan di sini ya, kuartil pertama. Jadi titik hitam bagi kuartil pertama ialah ini ya, yaitu di sebelah kiri medium. Jadi ini sangat jelas ya, jawaban ini ialah 5. Jadi kamu boleh tulis jawaban kuartil pertama ialah 5. Seterusnya kita cari jawaban kuartil ketiga, yaitu di sebelah kanan medium ya. Jadi kamu boleh kira dapat 20 dulu, satu petak ke kanan 21. Sebab satu petak mewakili satu unit ya. Jadi kamu tulis jawaban kuartil ketiga adalah sama dengan 21. Lepas itu kita jawab soalan 4 di sini, jumlah antara kuartil. Rumus bagi jumlah antara kuartil ialah nilai cerapan pada kedudukan kuartil ketiga tolak dengan nilai cerapan pada kedudukan kuartil pertama. Jadi tadi kita sudah cari ya, nilai pada kuartil pertama adalah sama dengan 5 dan nilai pada kuartil ketiga adalah sama dengan 21. Jadi kamu boleh cari jawaban jumlah antara kuartil yaitu guna nilai cerapan pada kuartil ketiga yaitu nilai 21 tolak dengan nilai cerapan pada kuartil pertama yaitu nilai 5. Jadi 21 tolak 5 jadi jawaban ialah 16. Seterusnya kita cari nilai minimum yaitu kedudukan titik hitam yang paling kiri. Jadi jawaban sangat jelas. Nilai titik hitam ini ialah sifar. Jadi kamu boleh tulis jawaban nilai minimum di sini adalah sama dengan sifar. Seterusnya kita cari nilai maksimum, yaitu kedudukan titik hitam ialah paling kanan. Dan jawaban nilai titik hitam ini sangat jelas, yaitu 35. Jadi kamu boleh tulis jawaban nilai maksimum adalah sama dengan 35. Dan terakhir kita kena cari jawaban jumlah. Tadi cikgu sudah cakap, rumus bagi jumlah ialah nilai cerapan yang paling tinggi, yaitu nilai maksimum, tolak dengan nilai cerapan yang paling kecil, yaitu nilai minimum. Jadi tadi soalan kita sudah cari nilai maksimum yaitu nilai cerapan yang paling besar yaitu 35 dan nilai minimum ialah nilai cerapan yang paling kecil adalah sama dengan sifar. Jadi jawaban jumlah A ialah menggunakan nilai maksimum yaitu nilai cerapan yang paling tinggi yaitu 35 tolak dengan nilai minimum yaitu nilai cerapan yang paling kecil yaitu sifar. Jadi jawaban 35 tolak sifar adalah sama dengan 35. Jadi jawaban jumlah di sini kamu boleh tulis adalah sama dengan 35. Video ini sampai sini saja. Dan video ini kita sudah belajar tentang macam mana bina blok kotak dan macam mana kita buat tafsiran daripada blok kotak yang telah dibinakan. Jadi kalau kamu suka video Cikgu Ko, boleh subscribe channel Cikgu Ko, like dan share video Cikgu Ko dan buka lonceng di tepi ya. Dan kita jumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye bye.